ar y gegin da ni'n dechrau a chiwia'r speislyd sydd ar y fwydlen heddiw yn den Eris. Ie, gyda llysiau rost, cymysgedd o lysiau hefyd. So ni'n dechrau gyda'r ciwiar a wy'n defnyddio top y goes ar gyfer y ciwiar hyn. Rheswm am na yw mae lot mwy o flas iddo fe a hefyd mae eisiau 20 munud iddo fe goginio achos ni'n rhoi tatws, ni'n rhoi lot o bethau gyda'i gilydd, felly ni moyn bod y llysiau a'r cig i gyd yn coginio yn yr un pryd, yn yr un amser. Felly dechrau gyda'r ciwiar, be wy'n neud yw wneud twlle trwy'r croen, a'r rheswm am hwn yw fi'n mynd i fod yn defnyddio past harissa, sef past, dyna'r darn speislyd o'r pryd hyn. Harissa? Harissa. Dwi'n rhaid i clywed am hwnna. Mae'n dod o'r, dwi rhaid canol, so geid i fe lot mewn seigau Moroccan neu o Israel, pethau felly. Cymysgedd o chilies a spices a garlleg a goleg. So mae'na gic yn efo? Mae bach o gic yn efo, oes. Wyt ti'n gallu prynu hwnna unrhyw te, neu mond yn yr llefydd yna lle ti'n newid sôn? Na, ti'n gallu prynu fe yn yr archfarchnadoedd, ie. Mae ar gael yn unman. Harissa. Iawn, dwi'n gofio hwnna. Yn draddodiadol, fydde ti'n coginio fe gyda cwsgws a llysiau rost. Ydy o'n rhy speislyd i blant? Ydy gwestiwn ni. Wy'n defnyddio fan hyn, y rose harissa. Mae hwnna'n llai speislyd. Felly, ie. Ond mae lot o blant yn bita pwyntiau speislyd, yn dyn nhw? Ydyn. Felly, newn ni roi y ciwiar mewn tin sy'n addas i fynd i'r ffwrn, tin rostio. Gallech chi ddefnyddio coes cyfan, ti'n meddwl, y drumsticks den. Bydde hwnna'n iawn hefyd. Ond gyda brest ciwiar, mae hwnna'n mynd i gymryd llai o amser i goginio. Felly, os chi moyn defnyddio brest, fydden ni falle yn rhoi llysiau popeth gyda gilydd i ddechrau, a wedyn i ddechrau rhostio, a wedyn ychwanegu'r ciwiar falle rôl 10 munud. Neu ydy'r ciwiar yn mynd i sychu, neu beth yw'r Wel, na, achos bod yn gig gwyn, mae'n cymryd llai o amser i goginio. So, dyna'r gwaniaeth. Felly, mae dy fi un pupur melyn fan hyn, just torri fe'n weddol fras. Mae hwnna am i mewn. Fi'n dorri hwnna. Wedyn ni, mae dyn ni pupur coch hefyd. Hwnna yn mynd dros popeth. Na beth sy'n gret y beth i hwnna, chi'n jyst yn taflu popeth mewn a chi'n mynd goffo poeni yn ddim byd. Wedyn ni gyda'r wynwns coch, 2 wynwns coch, torri'r reina yn ei hanner a wedyn ni yn cwarteri a trio cadw'r gwreiddyn arno fel maen nhw'n cadw fatha fel wedge bach. Iawn. Ydy o'n wir, os y ti'n rhoi llwy yn dy geg, mae'n stopio ti crio tra bod ti'n torri ionod? Fi wedi clywed hwnna hefyd. Wel, fi wedi trio le, dwi'n mynd gweithio i fi. Goggles am A ti'n edrych yn hirt yn dwi ti. Goggles, ie. Goggles yw'r peth arall. Wy'n mynd i trio goggles. Wy'n gwisgo spectol beth bynnag, ydy'r un ddim yn gweithio chwaith. Dim gwaneth? Na. Reit, wedyn ni gyda, ni'n rhoi garlleg ato fe hefyd, a mae gen i un bulb cyfan o garlleg. So mae'n lot o garlleg. Just torri nhw yn yr ywyneb bach, a wedyn ni'n rhoi rheina mewn fel maen nhw'n gyfan. A beth sy'n digwydd yw, pryd ti'n gadael garlleg yn gyfan fel la, mae fe'n wrth bygoginio, mae fe'n mynd yn felys ac yn feddal. Felly mae'n hyfryd, does dim blas cryf arno fe wedyn ni. Mae'r lliwio'n fendigedig fan, ydyn? Ydyn, maen nhw'n bert. Wedyn ni tatws bach sydd gyda fi fan hyn. Ac os oes na ambell i un falle'n rhy fawr, just torrwch nhw yn ei hanner. Mae rai cael tatws bach achos mae popeth yn mynd i gael goginio gyda'i gilydd. So, tatws mawr, byddwn nhw ddim wedi digoni ddigon. A wedyn ni, so rhyw 300 gram o'r rheina. Ac wedyn ni, bach o halen a phupur. Ac yn ola, sydd lemon. Mae hwnna'n mynd i godi popeth, a fi'n rhoi'r crôn mewn hefyd. Just i gael... Felly mae hwnna'n barod fi fewn mewn nawr. Iawn. Ac fi'n mynd i dynnu un... Mae'n i roi hwnna mewn. A beth sy'n eisiau gwneud yw roi fe mewn am 20 munud. Ac wedyn ni ychwanegu'r tomatos. Dylen ni wneud gwres 180 sy'n eisiau. Be am nwy? Nwy 5. 5. A hanner ffordd trwyddo, fi'n ychwanegu'r tomatos bach ceirio sy'n. A wedyn ni, dyna ni. Mae popeth wedi goginio. Na i
tipo hwnna lan, falle na i roi bach ar blat i chi gael gweld. Ond mae hwn yn saig, mae popeth yn un, sy'n eisiau llysiau ychwanegol yn y fe. Gallech chi roi salad falle gyda fe, ond mae popeth wedi goginio i gyd a'i gilydd. Felly... A sam lot o chi llestri wneud chwaith na Na, gais? na, yn Wastad yn hollol. help. Yn hollol, so roi tyma bach o bopeth, a wedyn ni gyda'r garlleg, just gwasgu'r garlleg allan, a wedyn ni, ie. OK, wel dwi'n mynd i Barod drio i peth yma. fita. Dwi hefyd, dych ymlaen yn fawr, mae'n ogleuon fendigedig. Roi. O, dwi'n licio hwnna. O, mae hwnna'n nice. Licio hwnna? O, Nice. hwnna'n nice. Diolch, O, Nerys. ie. Iawn, Gawn ni bach o bwdyn nes ymlaen. O ie, digon o Edrych bwdyn. ymlaen. A ddim rhys meislid.